Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawak apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbagnal daw rabi wenno orasyo amin kabyanong kadrama kalafeng. Isamiratay man pa dagiti na ikablaw tayo, sagbangin tayo biding-bidingan kas kada sukil-sukilan te surat dahito na ipagayam tayo. Shout out kani pagayam tayo Rosette Fabro. Greetings kadagiti amin na listener sa taga San Guillermo Isabela, nagtawd dito kini Gerald Sunibalot. Makablawan ti Natura ken Kabuag family ditanay Barangay Lingsat, Santa Maria Ilocos Sur. Nang runa kini inang ko Aurelia ken amang ko Pijong Natura. Mabel Natura ditanay Singapore. Naragsa ka pa nagdengag kini pagayam tayo nga Elizabeth Pescador. Shout out kini Tristan Rillera. Makablawan ni pagayam tayo nga Ara Santiago ditanay Singapore. Shout out dita ang Baguio Nueva Vizcaya nang nangruna kini Derek Gabol. Shout out kan Buen Consejo Doris Carbaon. Naragsa ka paragdangag kani Grace Malena biti Biga Oriental Santo Tomas Isabela. Ken naragsa ka palagdangag kini pagayam tayo Warli Alejo Blanco. Bueno, ti surat ngayon tayo drama ita kat ti pakabuklan ti surat ni pagayam Lare. Kastoy man ti surat ni Lare. Ken kamang Bianong, kumusta kayo manen kastamatan dagiti paborito mi dramatista iti Lady L Productions ken Lady L Channel. Adto nga rudan ti pakabuklan ti surat kao. Inayayat ko iti kastaunay ni Valerie nga asawak. Ngem bayat ti panagdan nami kaslasaan kami nga agasawa ta manmanon nagsarita ka nagkita kami, gapu iti isum na nagtravel. Awanan ti oras na kada kami. Kastoy man nga raod nga isilpok to'y salaysay kao. Marikrik na, adupay dagiti kayat mga ramidan. Isong ibagam lang, nanya ti kayat mo mapasamak. Tapno maarami mo pa dagiti kayat mga awan ti panaw-panawam. Kan subyam itanyaman na kanito akayat mga subyan. Pasensya kan, Larry. Ngamtangay si kanti ng irwangan iti dayti asaritaan. Aklunak. Sa anak pagayam anak kasagana makiasawa. Uwano pa italikan ka, Larry. Anya? Pakawanan na ko, ma. Ti amok ngamin idi no kabaala katalikodan amin dagiti sigod ngar aramidak. Idi balasang akpay. No makiasawa akon kan ka. Ngam saan matgayam? Sapsapulan ti bagik ti nakairwamak. Valerie. Amo ka marigatan kamutan iti sitwasyon ta. Ti amok idi, no kabaala katalikodan ti amin ngar aramidak iti balasangak. Gapo iti nalabas sa panagayat ko kan ka. Ngam nagbidutak gayam.
Iso pakawanan nak no saan ka nagbalin anasaya at nga asawa kan ka. Iso atap no saan kamutan amarigatan gapo kanyak. Kasayaatan siguro no agsinatan. Kastalain kalakanakan kati amin? Nasaysayatan nga agsinata. Ngam ti saan tamutan anaragsak iti tunggal maysa. Siguro, saan talaga asyak ti para kan kalari? Sa anak a deserve para kan ka. Unfair mat, no agtalinaad anak katalita iti tunggal maysa. Idinto ta saan tamutan anaragsak iti panagdan nata. Pakawanan na, Clary. Day taga di makaparagsakan ka. Di pa nagsinatan. Gaputa mo nga agpadata saanan anaragsak iti sitwasyon ta. Iso a pinanunot kon ti amin. Agsina talaangan, ngam ti anong santa ti tunggal maysa. Idinto ta saan tamutan anaragsak iti tunggal maysa. Apay ngay ngagsina kayon. Mabalin niyo mo't apagsaritaan ti amin. Saan asina ti solusyon iti parikot ti agasawa? Nakita ka desidido ni Valerie ang makisina kanyak, nanang. Katsi ka, kayat mo kada iti panagsinayaw. Imanugot ka kada iti kayat na. Aklo na ka, nasakit para kanyak ti amin. Ngamanyang iti maramidak. No saan mo tan anaragsak iti danak. No naragragsak iti panagtravel na. Kano kakadwa na dagiti kagayam na. Sana siyak tayo ti ragsak na, nanang. Ay, una yan. Nagbit mutan nga inibatan nyo ti tunggal maysa. Nanang. Nagbasit laang aparikaot ngam sinaadagos ti solusyon yaw. Imbes ko mga ornosan nyo ti amin. Baliwan nyo laang ti saan akayat ti tunggal maysa kada kayaw. Sana may batan ni Valerie dagiti nakairawaman ng aramidan na. Jakpot mabalin at lan, kat ipilit ko ti kayat ko. Iso ana amiris na saan gaya man nakasagana apay tali kanyak. Nasakit day tangay bagana. Ngam aklo naklangan. Kat itad kon ti waya-waya na. Imbagam ide ang nakasagana kan amakiasawa ken ni Larry. Ngam anyan daytoy ang mapaspasamak ita itinagbaitan nyo. Daddy, Kasta ka dilatan, agsina kayo latan akas laawan anyaman na. Apay, nagbabae ni Larry? saan Daddy? Sika nga raw tinaglalaki. Saan Daddy? Awan tinanggulib kada kami. Kat apay nga raw nga agsina kayo. Awam matgayam tinanggulib kada kayo, akadagsinan abasol iti may nga estado. Gaputa kasta ti kasayaatan ang maaramid kada kami. Apay nga rod. Saan kami anaragsak iti tunggal maysa? Nangro na kanyak. Maasyanak mat kanilari ajak maipaay ti panawan arumbang nga ipaay ko para kankwana. Iso akasayaatan no agsina kamin. Nagrabaw arason. Tinasaya at agsarita kayo anaimbag. Pagsaritaan nyo ti kasayaatan nga aramiden nyo. Saan nakasta nga agsina kayo laadagos? Nagsarita kamin, Daddy. Kat napagsaritaan min ti legal a panagsina mi. Larry, nakasarita kong ti abogado mi may papan iti panagsina ta. Ha? Nag-file akong iti annulment. Tapno mawaswas mo ti bilag ti kalay sata. Talaga gaya makayat mong already kalay satak at mawaswas. Tapno awanan ti agbalin at tubang. No bilang ta makasarak kan iti ayatamanan. Kan kastamot kanyak. Valerie. Saan ta nga mo dagiti pasamak kadagiti masungat nga aldaw. Imposible mo't adikan tupulos makasarak iti kasukat ko. Iso atap no nawaya kayo. Kan maikalay samtumat laan. Kasayaatan no alaan ta iti legal ti panagsina ta. Tapno awan tumot ti agbalin atubang iti masangwanan.
Ayan nga tan ni Fredo. Kuna nang agsublimat lang di tilamisan mi. Nga maon mo tan. Tinasayat, agpakada ko ni tinatagdibo. Akapsat ni Fredo, tagawit agmatan. Nalabit ang naisalato ni Fredo, itayan dagitem amuna. Iso sana na nakasubli tilamisan mi. Oops! Ay, anay ko. Dantani ka na tumba, miss. Naimbag na natangal ka. Ay, pasensya ka, mister. Ay, kababain. Nadadaal ti takong ti sapatos ko. Okay ka lang, miss? Uwan. Ay sus, nadadalmat gan titakong ti sapatos mo. Isumat la dandani ka na tumba. Ay na, mangibabain dahi ti sapatos. Ipadlaw na launay mo't a segunda mano. Nabayag siguro dahi ito, isakbay ang nagatang ko. Iso ang naglakamot ang nadadaal ti takong na. Kasano nga ipagnam dahi ta nadadal titakong na? Problema nga rod. Ti na sayat. Ikatum dahi tamay sa sapatos mo. Tay katoy kong titakong na akas iti dahi tamay sa. Ha? Dadaalam? Tapno may pagnamot lang ti sapatos mo. Marikatan ka mang ipagnan at tatakong dahi tamay sa. Idinto tawan mo dahi tamay sa. Ha? Sige nga rod. Ikatumon ti takong dahi tamay sa. Tap nagpadan nga awan takong na. Konsumisyon mo't laang. Anay ko. Nagsakitan ti lipay-lipay ko. Amangan no napakaruan mo't itipan na kailigos mo. Sana bale, itugtugaw ko pa'y laang. Barag no agkalmamot lang ti sakit na ano madamdama. Umay ka, tulungan ka nagtugaw. Kalpasan na, ilutan ta ti sakam. Tapno saan na matuluyan na sumakit. O anya, kumusta ti sakam? Ininot mo't anaawan ti sakit na. Agi amanakan ka ha. Naganos ka anang ililot. Nalaing kagayam amangilot itinablo. Saan mat? Nairan na lang ang awan ti sakit ti sakam iti panakailigos mo. Basta, agi amanakan ka. Tauray dinakam-am mo kat naganos ka anang tulong kanyak. Awalan nyaman na. Ore asino mo't siguro ang makakita iti napasama kita sigurado tulungan ta kamat. Uwan gayam, anya tinagan mo? Colin, Siyak mat ni Larry. Kapin anong ka di tinagpapaskan? kasinsin ko tinagdebu. Kasta gayam. Pakaragsakak ti panakamamukan ka, Colin. Hello? Hello, Colin. Kumusta kan? Okay, Mat. Nakaawag ka man. Kunak man nukun kunam lang ti panangawag mo kanyak. No imbaga kang awagan ka nga rod. Kumusta ti saka manaligos? Mayatan. Awanon apulos ti sakit amariknak. Nasayat no kasta. Ngam paliwom lata ang mga nukelat nagsakit at dagayan na ipit nga orat. Agyaman ak idi concern mo, Larry. Kunak nagpatinggalang ijay party ti panagam amuta. Nalagantirig na kan ka, Colin. Marikrik na kami na nasayat ka tao. Ha? Kinapod nun na. Nakaragragsa ka kiti panakamamukan ka. Sapay lang kuma, tagtultuloy ti panagayang ta. Amok put anasayat ka tao, Larry. Iso amaragsa ka nakmat. Tanakam amo ak itinagbalin agayem ko, akaskan ka. Makita kat, kasla ka na nga inspirado ka kadagiti naglabas ka aldaw nga aging gaita, Laray. Ha? Ninanang mat, tila madmadlaw na. Di ka makapaglibak. Tanakitak nga raw tinagdak kala nagbaliwam. Apay, adda ka day timang parparag sakiti aldaw mo, anak ko. Ninanang nga talaga. Nagkinaawatan kayo kadain kiniva Laray. Agsinubyan kayo kadain. Aha? Ani, saan nanang? Awan ka mo ni Valerie tanyaman na mapaspasamak itinaldaw ko. Nabayagan na saan kami nagkitkita. Nasrukan na duwa taon din na palabas. Sipod na din na odi apan nakakita kan kwa na. Ay, kunaklakit din do nagkita kayaw kat na urnos mo ti amin kada kayaw.
Panagkunak nanang, saan na mapasamak dayta? Taor orayan nila ang ti resulta ti annulment mi. No naragsakak man ita, saan ang ni Valerie ti makagapo, nanang? Nagbalin kami nga raw daan nasingad ken ni Colleen iti tunggal maysa magbianaw. Aging gangay ti panaglabas ti aldaw ket remusing ti riknak para ken kuana. Gaputa madama ti panangururay mi kini Valerie iti resulta ti annulment mi iso alinapdak nga rod ti bagik a nagdaton ken ni Colleen takayat ko nawaya ako no ibagak ti riknak ken kuana. Nagtultuloy nga raw ti panaggayam kan kinadeket may iti tunggal maysa mangbianaw. Saan na masapol nga itultulod nak dito'y balay mi, Lari? Ha? Apya kastamot den. At ka din ti mangiparit iti panang suksukon kan panang itultulod ko kan ka? Sana kasta. Ang mabannog ka lang amang suksukon kanyak. Amok namin nga do pay dagiti rumbeng nga ramidem kalpasan ti trabaho. Naragsaka kitar aramidek, Colleen. Saan nakmat nga obligasyon tagayim talaang. Ha? Maawatak mat, no di nak masukon. Kan maitulod iti trabaho, kan dito'y balay mi. Tawan mo ti obligasyon mo kanyak. Baybay anak ko malangi tararamidek. Taawan man, kanad obligasyon ko kan ka. Naragsaka ka makakit-kita. Kan mang sigurado no adda kay tinasayata ka sa saad. Iso din ako malapdan amang isardang itiragsak ko. Babaan iti yasidag kan panang protektar ko kan ka ngaging ga iti kabalag. Valerie, kasangay ko ito na may alawas. Ha? Kasta ka di? Asin nagkaya man ti panagkasangay mo. Agasam, tanalipatan pa'y gayam ti kasangay ko. Ay, pasensya kan, Jack. Jack, malagi pa talaga ti kasangay mo. Awanan yaman na. Mabalin ka din awisin kay ti kasangay ko. Sa dino? Ije palawan ti pangrambakak iti kasangay ko. Isa mabalin ka din awisin kay Ijay? Uwan Day talaga yam. Agyaman nak. Nabayag mo tan ajak napnapan ni Jay Palawan. Iso kayat kumot ti mapanagpasya ri Jay. Apag isu mo ta kasangay mo gayam inton umay alawas. Kasangay mo't ni Larry inton bigay. Anya nga tataramitan da iti kasangay na. Adda nga ta sa nga ili na. Valerie, Oh, Jack, saan ka din naglangoy iti baybay? itay pa'y ngaglang uyak. So ano madamdaman to manen? Sika ngay, saan ka din ngagdigo si ti baybay? Saan pa'y? Oh, apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka. Ada ka di parikot? Kwa, awan. Adala ang nalagip ko. Sino tinalagip mo? Awan anyaman na dayjay. Mabalin ako na panawan. Mapankan iti ayan dagiti daddo makakadwata nga imay diti Palawan. Sikati kayat ko akadwa kan makasarsarita. Ha? Jack? Valerie, pasensyakan. No jakon malapdan ti riknak amang ibaga iti pudno amarikriknak para kan ka. Ha? I love you, Valerie. Jack, adan asawa. Adan asawam, ngam nabayagan ang nagsina kayo. Ha? Si kamot lang tinangin baga nag-file ka it annulment yo saan ka di. Kwa? Nakasaganak nga aguray. Aging gaan at anay kan anawaya. Basta daak lang dito nga agururay kan ka, Valerie. Ada amin kan ka agundaway amang tingitin itiriknam. Nga aging ka iti maayak nakmat. Kasangay mo ita anak kaw, anya ngay ti planaw. Awan mo ti planok nanang. Mangan tayo lang itiruar, huston day jay. Saan ka kadi ang mga aways kadagiti kagayim mo? Saanan nanang? Saan tayo mo ta nagluto? Kan kayat ko, datayo lang tagsasango ita kasangay ko, kastamutan ni Colleen. Anak, nakita ka espesyal kan ka ni Colleen. Agdat-daton ka kadi kan kuana. Saan pa'y nanang? Ngam agdato naktukan kwa na, no mawaswasan ti bilig ti kalay sa amin ni Valerie.
No ita, agayam kami lang kini Colleen. Nay, adamot umawawag kan ka. Asino day ta? Jack mo nanang. Ken saan na nakasave da ito ang number iti phone ko? Ay katsong batam latan Abangan no napatagkit di mo tigagara day tang umawawag kan ka. Sige nanang. Hello? Hello, asino da ito eh? Api adi kagso. Hello? Oh, apa yan? Saan mo't nagsasawa nanang? Isa, pinutod kong dilin niya. Mga norong number mate. Uwan nga ta ha. Mapit lang nanang ha, tawagak pa ni Colleen. Ibagak dagasan tayo na madamdama, Noro Morteo, para iti kasangay ko. Anya ka din ti mapaspasama kanyak. Inawagak nga paiso ni Larry. Ngamjak mat kabaalan ti agsao itay. Kan aglalaok ti riknak itay nangag ko ti timak na. Maragragsaka na kajak maawatan ti riknak. Apay akastuyak matan. Apay akailiw ko launayan ni Larry. Valerie? Jack? Ada ka matgayam dita. Saan ka kadi pa nakasagana? Itam ti pa nagsubli tayo di lugar tayo. Uwan, amok. Apay nga ron adi mo pa ila tinarimaan ti luggage mo. Niya, uwan nga paiso. Sige, tatarimaan kon. Tulungan ka langan. Saanan? Kabaalakmat? Kan may sa basit lang ti kagawa ka inalak di ti Palawan. Okay ka kadilaan? Uwan, mat. Kasla saan ka ngamin nga okay iti panagkita kan ka ita. Kasla nagunag akanayon ti pampanunutam. Ada ka di parikot mo? Di, awan. Nabanugak lang siguro iti panagbakasyon tayo di ti Palawan. Sige, mabit lang ha. Tais ti marekon, dagiti gargaret ko. Agyaman tapinat ganti awis ko ang makadwa ka ita kasangay ko, Colleen. Siyempre, kasangay mo ita. Espesyal da ito yung aldaw para kan ka. Kang runaan na, libre ti kanag ita. Ha? Oh, asino ti mo awag kan ka? Ni Valerie. Ha? Ti asawam? Mabit lang. Sungbatak lang tawag na. Mapanak lang Saan Jay. na masapol nga umadayo ka? Sungbatam latan ti awag na. Tamapanak mo iti powder room. Sige. Hello? Larry? Nakawag ka, mat. Nabayagan di na o di pa nagsarita ta. Kuang amin. Nalagip ko ang kasangay mo ita. Iso kayat ka lang ang kablaawan. Agyaman nak. Sapay lang kumata naragsak ka ita kasangay mo. Talaga naragsak ka. Kompletong tal daw ko ita kasangay ko. Nakompleto ti, ano daw mo? Gapo iti yaawag ko? Ha? Agyamanak na bakaragsakan pa ilagayam ti yaawag ko. Kwa. Sige, tadapya si kaswek. Adangamin kadwa kita. Sige Larry. Amo ka kadwam ita ti inam. Iso nga enjoy ang marot ti kaaldawan ti kasangay mo. Maragsakan ak na nakasarita ka Larry. Sige, bye. Bye. Ay. Anya tinaknakan ni Valerie ngay mawag kanyak. Imbag man tanasahon na timawag kanyak, iti kaado ti pakakumikuman na. Sipod day di pa nagkasangay ko, ayaawag ni Valerie, kanayon mo't agparik na kanyak. Mapaniti balay mi ang makisarsarita kanyak, weno saan, ninanang ti kasarsarita na. Jaklat tamating kaskaso, ta impagarup ko ang makigaygayim langan kanyak, ta nabayag mo't ti panagsinamay. Kanjak kaya ti mangipapanlatan. Iso abinabayaklat tangarudan mangbiyanaw. Larry? Oh, Colleen, anya tararamidin dito eh? Syakmat ita ti mangawis kan ka. Hi Larry. Valerie, aping adda ka dito eh. Sigod mo't nga umayak dito yung office yun. Saan ka di? Ha? Sige. Panawan kayo pa eh. Colleen, mabit lang.
Sino ka di Jacqueline? Gayem ko. Kasta? Larry, mabalin ka di nga awisan ka? Mapantalaan Adapin na patig nga ramidek. Oray mabiit talaang. Kaya't kalaang ang makasango, kan makasarita itinasayaat, Larry. Valerie, parang kunat. Awa ng tinapatag pagsaritaan ta. Tororayan talang ti resulta ti annulment ta. Ado ti rumbang ang pagsaritaan ta. Anyapay ko matirumbang nga pagsaritaan ta. Nabayagan analpas ti may papan kadata. Saan pa'y analpas? Gaputan na amiris kan nariknak. Ajak gayam kabailan nga agnanayon ang mapukaw kay tibiyag ko, Larry. Anya? Itinasurok a 2 atawan a panagin na dayuta. Saan pulos a naibawing iti sabali ti riknak para kan ka? Ti amok idinagsinata analaka lang ti amin. Ngam na amiris ko nga ay ayatan kalat tagayam nga aging gaita, Larry. Valerie? Diyak kabaalan ti agayat iti sabali. Gaputa si kapay laang ti ay ayatat nga aging gaita. Nga madaman ti pan nakaproseso ti annulment ta. Kasaok ti abogado. Ta ibabawi kung ti in-file ko nga annulment. Nga Valerie? Diyak gayam kabaalan ti amin. Isa pa kawanan na kumalari. Ay ayatan kagayam unay-unay. Iso nga urnusan ta kuman ti amin kadata. Ikarik, baliwak dagiti di mo kayat nga aramid ko. Agbali na kun anasaya at nga asawa. Si kanti ipamaysak. Saan at ipanaglanlang ay ko. Amo, Clary, ay ayatan nakpay lang aging gaita. Gaputan na riknak no kasano ti panagayat mo idi kanyak. Aklo na? Inayat kay ti kastaunay, Valerie. Nga magbaliw ti tao, kan agbaliw matirik na. Larry, Inayayat kaunay idi. Ngam sabalitan. Tadan sabaling agtagikoy ti pusok. imposible. Diyak pa tiyan. Amo ka siya lang ti ayatam. Kung kunam lang data, gaputan na pasakitan ka idi nag-file kiti annulment ta. Ngam amok ngay ayatan nakpay lang nga aging gaita, Larry. Siyak ti makamoy ti pudpud na marikriknak, Valerie. Ngam agasawa ta pay lang. Sana rumbang agayat ka iti sabali. Amok dayta. Isong aging gayta. Diyak pala imbaga ti pudno ariknak iti babae nga ay ayatak itan. Gaputa amok ti sitwasyon ta. Larry? Sige, sumbatan ti awag mo. Hello? Attorney? Nasayata si kan amis mo timawag kanya. Valerie? Diakon patuluyan ti annulment mi kan ni Larry. Anya? Ngam day dati makagapo. Iso may mawaga. The court granted your annulment. Anya? Nabayag dito yung inururay nyo. Kaya dita? Naibayan, tikal kalikago man nyo kanilari. Sige. Bye, attorney. Valerie, anya ti mapaspasamakan ka. Larry, Valerie, inarakot nakmatan. kasladyak ka ba ilang tinaamwag? Awanan, nawaswasan ti bilag ti kalay sata. Mapukaw ka na talaga, Larry. Awanan ti may sa pagtangtanglakan ka. Pasol ko matlang ti amin. No apay ngamin nga italang anarik na ka na amiris ko ti amin. Ay ayatan ka unay-unay, Larry. Inayat ka mat, Valerie. Ngam pakawanan na. No nagpatinggan day ta panagayat. Tarigagayat lang tinan anay aragsak mo. No masara ka mong tipud-pud no aparakan ka. Ita ta namin pinsanan. Asaan ako na pasat tibiyag mo. Larry. Orasan ti pa nag-check-in ko. Apag isunto no orasan ti flight ko amapan ija Singapore. Ay, mapana kun iti check-in counter. Mabalinti makigidan kan ka? Ha? Larry, anya ti kukwang dito eh.
Naamokit inam amapan ka na di Singapore. Isa nagpabukak mo't ititiket ko amapan ita di Singapore. Anya? Mapan kag trabaho ija Singapore? Saan? Sumurutaklaan kan ka? Ang apay. Kasanon no, sa pulon na ka ni Valerie. Gapo tadya kayat apaluspusan manan ti babae ngay ayatak. Kan awanan ti bibiyang ni Valerie kanyak. Ha? Umay kan, agkuyog ta namapan iti check-in counter. Larry? Jak itulok ama pukaw ko iti imatang ko. Iso sumurutak nga rod iti sa di naman napapanam. Iso ano mapan ka nagtrabaho di Singapore, sumurutak nga rod kan ka. Ang kasanon ti trabahom dito eh. Napatpatag ka ng ti trabaho. Tano mapukaw ti trabaho kapukan ka. Jak to pagbabawyan day ta. Ngam na mapukaw ka gapu ti trabaho. Jak pulos ka ba alanday ta. I love you, Colleen. Larry? Nawaya ako na mangyeb kasi tirik na ken ka. Tanawaya kami nagpadpada ken ni Valerie. Ti amok, nagsinublian kayon kin ni Valerie. Iso ana panunot ko ti umadayo. Tadyak kayat apanunutan ti may papat kada kayo. Kat malipatan ka. Paseten ti napalabas ko ni Valerie. Idinto ta sika ti pasat ti agdamag kan kasilpo ti masakbayak, Colleen. Inyabkas ko tirik na kini Colleen, idi agpada kami na nawaya kini Valerie Mangbianaw. Nariknak din nalao sa babawi idi ni Valerie, idi kayat nati makisinublian kanyak. Ngem ni Colleen ti ipitpitik idin ti pusok. Iswadya ko na isubli ti sigod riknak para ken ni Valerie. Jak nga rod intulok nga agin nadayo kami ken ni Colleen, sinurot ko nga aging gaijay Singapore. Kalpasan nga rod ti sumagmamonatawan kat nagkalay sa kamen. Iso nga ita, naparaburan kami met iti talong nga anak. Kastan mang biyanong kadagyaman ak unay kadakayaw, mabuhay ti Lady L Productions ken Lady L Channel. Kastamot to'y paborito ka programa mang biyanong. To'y pagayam mo, Larry. Lugayan ka iti nagbalin na desisyon mo, Larry. Ti saan mo na panakisinublian ken ni Valerie. Pinagbalin na nga abalbalay day tariknam. Iti kasunganin na nakasapol ka iti pudpudnoan ng ilalakan ka. Iso congratulations pagayam. Oh yeah! Numaminsan kasapulan tayo tinarikot ngal aldaw tapno mamuan no asino ti kapamilyam, no asino ti gayem mo, no asino ti kabadang mo, katakunaynay mo, kan no asino ti pasahero iti biyag tayaw. Tinaimbaga tao ket ipayan na ka iti rag-o. Ti dakas a tao, ipayan na ka iti eksperyensya. Ti kadaksa na tao, ipayan na ka iti leksyon mo. Ken ti kasayatan na tao, ket ipayan na ka iti baton lagip mo. Kasta manan gagayam. Aging gayt sumarunan tumanan nga, intay panaglalangain. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!